cumes. Estes son as cendinhas, estes son as cendinhas. You nunca subi ua cousa destas. Ora, ben l passeio, eh? You bengo a toda la vitesse cula mie chaça. Só quando me beio cachapum l chafariç. La mie suorte ye que eiqui nun hai tubarones. Por só que me bibo. Oh, tamien tenho muito que comer. Mas estas cousas nun puoden suceder. Pulo menos que nun hubiesse caranguejos a arromiar-mos. I este pa andar de bicicleta nestes passeios, estes passeios ten 20 metros de seguimiento para abaixo. Acaba eiqui nun chafariç, mirai. Este pa andar de bicicleta mais bale arranjar un fato de mergulhador. Mais bale arranjar un fato de mergulhador. Repórter ye mui pica, yá bos dixi, i torno-bos a dezir. You fago estas cousas i fago-las de buona gana. Mas a mi se me dá la mosca, ah, rapazicos, sou malo cumo la sarna, ah, rapaz.